Nan dam cio hna maw? 2025 Chiapa 26 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Hmaimun Ṭha Bawl ka si. Malaysia in Myanmar ram ah kuatha na tongmi hna nih Yangon Lai Chiathabu LCB sinah pehtlaihnak tuah in bawmhhal khawh a si. Malaysia ah tlaih a tongmi Myanmar ram ah kuatha na tongmi Myanmar rammi hna nih Yangon khuapi hrambun Lai Chiathatbu LCB sinah pehtlaihnak tuah i bawmhhal khawh an si kong Lai Chiathabu LCB ṭuanvo ngeitu hna sinin kan theih. July 24 chun suimilam 2 tluk zongah Malaysia nawlngeitu hna nih Chinmi 13 tal in Myanmar rammi 90 leng cu Myanmar ram ah an kuat ṭhan hna i Yangon khuapi vanlawng bual ah Lai Chiathatbu LCB nih an va don hna i an herhmi pawl an tawlrelpiak hna tiah theih a si. Lai Chiathatbu LCB ṭuanvo ngeitu pakhat zong nih July 24 chun zongah Malaysia in thongtla an rak kuatmi hna minung 90 renglo lakah kan Laimi minung 33 hrawng an i tel i Yangon vanlawng bual ah an herhmi tete tawlrelpiak dingah LCB President Dr. Peng Hu le Pu Lian Iap VP3 Advisor Pu Ṭial Ceu, Pi Khan Chan le Pu Chan Bik hna tiin kan va don hna. Cu hnu ah zan suimilam pasarih le cheu tluk ah khan him tein Yangon vanlawng bual in an chuak kho i kan i lawm tuk. Hmailei caan zongah kan si khawh chung in pehzulh in kan rak dirkamh ko hna lai tiah Lungmali Post nih kan pehtlaihnak ah a chim. Yangon khuapi ah hrambunhmi Lai Chiathatbu LCB hi Hakha Thantlang huap in a liamcia 1984 kum ah rak dirhmi a si. Yangon ACSY All Chin Society hmun ah inn dot thum an sak i cu an center ah cun caan sau a dam lomi Chinmi hna zong an duh can tiang paoh a lak in an umter hna tiah kan theih. Pehtlaihnak phone number U Peng Hu President 0979584140 Pu Lian Iap VP3 0989592486 Pu Biak Cung Mang Secretary 0926159152. Matupi Lailenpi Mizoram lampi cu tualchung mi hna he i bawm in kan remh tiah MRO CDF Matupi nih an thanh. Chinram Matupi Lailenpi Mizoram lampi cu motorcycle a kal khawh nakhnga tualchung mi hna he i bawm in an remh kong Chin Brotherhood chungtel MRO CDF Matupi nih July 24 zan ah an thanh. Furpi a si bantuk in tilu a luangmi ruangah a rawkmi Matupi Lailenpi lampi cu motorcycle a kal khawh nakhnga tualchung mi hna he i bawm in kan remh. Kan remh hlan ahcun khualtlawngmi hna nih tiluannak tilu hor paoh ah an motorcycle an zawnh in an i zawn hna. Matupi Lailenpi lampi cu Matupi Lailenpi Mizoram pehtlaihnak lampi zong a si i ṭhal caan ah ralhrialmi tualchungmi hna nih mawṭaw in an tlunkalnak le mawṭaw in eidin thilri an phurhnak lampi zong a si tiah MRO CDF Matupi nih an thanhmi ah an langhter. Mizoram ah Myanmar rammi pakhat tel in minung pali sinin rithaisii an tlaih. India ram Mizoram ramkulh chungah a luancia July 23 le 24 hna ah Myanmar rammi pa pakhat tel in minung pali sinin rithaisii tam ngai an tlaih tiah Mizoram tualchung thonglaknak nih an langhter. Mizoram ramkulh rithaisii dohtu le Assam Rifle fonh hna nih a luancia July 23 zan suimilam pasarih le cheu tluk ah khan Champhai pengkomh Zote le Bulfek khuakar lampi ah Myanmar rammi pa pakhat sinin rithaisii hmung kilogram pakhat an tlaih tiah theih a si. Rithaisii hmung hna hi Champhai khuapi Kanan sang ah ummi Myanmar ram Dampui khuami Lalfak Awma kum 27 sinin an tlaih tiah an langhter. Cu bantuk ṭhiam in July 24 zinglei suimilam 3 le minute 10 tluk ah khan Aizawl khuapi Tuikhual tlang sang ah India rammi pathum sinin rithaisii mum thongkul kilogram pakhat tluk a ritmi an tlaih tiah theih si. Rithaisii he tlaih a tongmi India rammi hna cu Tajuddin kum 22, Mahub Hussain kum 21 le Halal-uddin kum 21 hna an si tiah an langhter. Chaung khuapi kahdohnak ah sac pali an thi. PDF nih meithal zuli le hriamnam zeimawzat an lak. Sagaing ramṭhen Chaung khuapi irrigation zung pawng Monywa Mandalay motor lampi cungah humhimnak la dingin a chuakmi sac ralkap pawl cu tualchung PDF ṭangṭi phu hna nih an kah hna i minung pali an thih kong le meithal zunli telh in hriamnam zeimawzat zong an lak chih kong Chaung peng Pakahpha nih July ni 15 ah an thanh. July 23 zinglei suimilam 5 le cheu tluk ah Chaung khuapi irrigation zung pawng Monywa Mandalay motor lampi cungah motorcycle pahnih he humhimnak la dingin a kalmi sac ralkap pali cu Chaung peng Pakahpha number 1 circle le Brave Army BHA local PDF ṭangṭi phu hna nih rak bawh in an kah hna tiah theih a si. Chaung khuapi kahdohnak ahcun sac ralkap pali an dihlak in an thi i ṭangṭi phu hna nih motorcycle pahnih, MA3 meithal zun khat, MA11 meithal zun thum, kutcheh bawm pathum, phone pahnih le kuanfang 400 zong kan lak chih khawh i him tein hnu kan pil kho ṭhan tiah Chaung peng Pakahpha nih an thanhmi ah an langhter. Sac ruangah kum li leng chungah tualchungmi thong sarih an nunnak a liam. Hramhram in nawlngeihnak latu sac ralkap ruangah kum li leng chungah dohthlennak dingah cawlcanghnak a tuahtu le tualchungmi thong sarih an nunnak a liam cang tiah ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih an thanh. 2021 February nikhat in 2025 July 24 tiang ah khan hramhram in nawlngeihnak latu sac ralkap le an kuttang hriamtlai phu pawl ruangah mah dohthlennak caan chungah dohthlennak dingah cawlcanghnak a tuahtu le tualchungmi thong sarih an nunnak a liam cang tiah an langhter. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu in an dihlak fonh minung 29,437 an tlaih hna i cu chungah minung 22,211 cu pehzulh in an hren rih hna. An tlaihmi hna chungah minung 1903 cu thongthlak an si cang tiah AAPP nih an chim. Kan langhtermi zat hi AAPP nih kan khawmhsuat khawh tawk lawng a si i mah nakin an tam deuh khomi zong a si tiah an chim. Nih Kani peng biaceih bawi minung pali cu an rian in a dinhter hna. Sagaing ramṭhen Kani peng i biaceih bawi chung in chairman tal in minung pali hna cu a luancia July ni 17 ah khan an rian in dinhter an si tiah biaceih zung he naihniammi pakhat nih a chim. An rianṭuannak in dinhter a tongmi hna pali hi National Unity Government NUG cozah tang i a ummi Kani peng biaceihtu phu chungin chairman nu pakhat le chungtel pali hna an si. NUG cozah zung nih caan chuah biaceih bawi hna hi an pali ning in an i rem lo, ziknawh le eihmuarnak ti bantuk cu a um lo tiah biaceih zung he naihniam in a ummi pakhat nih a chim chap. National Unity Government NUG cozah rampi president zung nih an chuahmi cathanh ahcun Kani peng biaceih bawi pali hna cu an karlak i remlonak a um ruangah pehzulh in rianṭuan peng awk an ṭha lo i an rian in dinhter an si tiah an langhter. Biaceih bawi an rianṭuannak hmun a lawngmi ahhin July ni 25 tiang in rianṭuanmi midang chian si rih lo tiah a cunglei pa nih a chim chap. Phan thonginn ah thonginn vengtu pawl velhnak in ramkhel thongtla Ko Aung Naing Soe a nunnak a liam. Sac nih lungzawtnak in a thi tiin li an thanh. Karen ramkulh Phan thonginn ah thonginn vengtu pawl nih an velhnak in a nunnak liammi ramkhel thongtla Ko Aung Naing Soe cu lungzawtnak in a thimi a si tiin thonginn nawlngeitu nih li in thawngthanhnak an tuah kong Political Prisoner Network of Myanmar PPNM in ṭuanvo ngeitu Ko Taih Ṭhung U nih a chim. A luancia July 21 ah khan Ko Aung Naing Su Karen miphun cu thonginn chung kum upa hna umnak khaan ah thongtla pakhat le khat kar bia-alnak ah aa tel tiah sual an phawt i thonginn vengtu minung 30 hrawng nih leng ah an chuah i an velh tiah theih a si. Atu bantuk in an velhnak hliamhma ruangah Ko Aung Naing Su hi a nunnak a liammi a si nain Phan thonginn nawlngeitu hna nih lungzawtnak ruangah a thi tiin li an thanh tiah PPNM nih an chim. Ramkhel thongtla Ko Aung Naing Su velhnak ah aa telmi chungin Sergeant Wun Maung, Corporal Saw Tu Rah Teng, Assistant Supervisor Ci Khai, Assistant Supervisor Tun Thu, ralkap Chiu Zaw le ralkap Ko Ko Phyo minung paruk hna cu PPNM nih an langhter. Minung paruk lawng an min kan langhter khawh. A velhtu hna hi minung 30 hrawng an si i a dang pawl an min zong pehzulh in kan langhter lai tiah Political Prisoner Network of Myanmar PPNM in ṭuanvo ngeitu Ko Taih Ṭhung U nih a chim. Lungzawtnak ruangah a thimi bantuk in an langhter nain zei zawtnak dah a si timi kong chungkhar sinah phungning tein an chim rih lo. A fiang komi cu zawtnak ruangah a thi ti si loin an velhnak ruangah a si tiah Ko Taih Ṭhung U nih a chim chap. Kawkare Cungdaw lampi cu sac nih an humhak ṭhan. Karen National Liberation Army KNLA le ṭangṭi phu nih an humhakmi Karen ramkulh Kawkare Cungdaw lampi cu kan lak ṭhan cang tiah sac ralkap nih July 24 ah an thanh. Kawkare Cungdaw lampi kan lak khawh ṭhannak ding ah thla thum leng kan kah i kaphnih kar ah kahdohnak voi 90 leng a chuak tiah an chim. Kawkare Cungdaw lampi hi ASEAN lampi cungah a ummi a si i a luancia April thla chungah khan KNU le ṭangṭi phu hna nih an rak lakmi a si. Kawkare Cungdaw lampi an sunghnak kong he pehtlai in KNU le ṭangṭi phu lei nih zeihmanh thawngthanhnak an tuahmi a um rih lo tiah theih a si. Khatlei zongah Karen ramkulh le Thailand ramri ah a ummi sac ralkap sakhan pawl cu KNU le ṭangṭi phu hna nih pehzulh in an lak i Karen ramkulh le Thailand ramri ah sac ralkap le sakhan pakhat lawng a tang. Sac ralkap pawl nih dohthlennak hriamtlai phu nih an humhakmi hmunram pawl cu pehzulh in an kah cuahmah hna i July thla chung lawngah Mandalay ramṭhen, Karenni le Shan ramkulh chaklei hna ah sac ralkap sinin an lakmi khuapi pathum an sung ṭhan tiah theih a si. Chaung khuapi sangchung pawl cu sac nih an luh hnawh i tualchung mi pakua an thah hna. Tualchung mi 100 hrawng an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Monywa pengkomh Chaung khuapi sangchung pawl cu sac ralkap nih an luh hnawh i tualchung mi pakua an tlaih hna i an thah hna. Cu pinah tualchung mi 100 hrawng pehzulh in an tlaih hna i khuapi chung um mipi pawl cu hmunhimnak kawl in an zaam hna kong Chaung peng PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia July ni 18 in July ni 14 tiang Chaung khuapi sangchung pawl cu sac ralkap nih an luhhnawh. Cu an luhhnawh hna caan chungah tualchung mi 100 hrawng an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi hna chungin Myutit sang in tualchung mi pariat le Pepitaw khua in tualchung mi pakhat hna cu sac ralkap nih an thah hna tiah theih a si. Sac ralkap pawl sang chungah an luh lioah tualchung mi mobile phone zong an chuh hna i tualchung mi pawl cu pehzulh in hlathlainak an tuah cuahmah hna tiah an chim. Atu bantuk in an tuahnak a ruang cu Chaung khuapi sangchung dihlak cu sac ralkap nih an uk ṭhannak kong le an thawngpang leng a chuah ruangah mipi pawl cu phungning loin thahnawnnak le tlaihkhihnak an tuah hi a si tiah an langhter. Sac ralkap nih Chaung khuapi sangchung pehzulh in an luhhnawh i lamcung umkalmi tualchung mi pinah innchung tiang luhhnawh in an tlaih hna caah tualchung mi tam deuh cu khuapi chung in hmunhimnak ah an zaam tiah theih a si. Thailand le Cambodia ram nihnihnak kahdohnak ah Thailand lei minung 15 an thi ṭhan. Tualchung mi 10,000 leng ralhrial in an zaam. July 25 ah Cambodia le Thailand karlak ah a nihnihnak pehzulh in kahdohnak a fak i Thailand lei minung 15 an thi ṭhan. Cu pinah tualchungmi 10,000 leng hmunhimnak ah ralhrial in an zaam kong Thailand cozah nih an langhter. July 24 zinglei suimilam 8 tluk in Thailand le Cambodia kar ah kahdohnak a chuak i July 25 zong ah pehzulh in kaphnih kar kahdohnak a fak. Kaphnih kar kahdohnak ah Thailand lei minung 15 an thi. Cambodia ralkap nih tualchungmi umnak ah timhciammam tein hriamngan an kah i Thailand tualchungmi hna cu ralhrial in an zaam hna. Cu pinah sizung pasarih zong an khar tiah Thailand cozah nih an chim. Cambodia he kaphnih kar kahdohnak ruangah ramri hmun ah ummi Thailand tualchungmi 10,000 leng cu hmunhimnak ah ralhrial in an zaam tiah Thailand ṭuanvo ngeitu nih an chim kong Bangkok Post nih July 25 ah an langhter. July 24 zinglei in Thailand Cambodia kar ah ramri buainak in a chuakmi kahdohnak hi kumhra chungah thisen a tam bik chuahnak ramri buainak a si i pehzulh in kaphnih kar kahdohnak a chuak rih tiah theih si. Cu pinah ramri ramkulh pali in minung 30,000 leng zong caan karlak chung dornak sakhan 300 hrawng ah an ṭhial cang hna tiah Thailand ramchung vunci zung nih a thanh. Thailand ralkap kahdohnak ruangah Cambodia ah tualchungmi pakhat a thi i a dang panga nih hliamhma an tuar kong Cambodia officer hna nih an chim. Thailand le Cambodia ramri buainak cu remdaihnak lam in tawlrel dingah ASEAN, Malaysia, Myanmar, Teluk, Singapore ti bantuk ram nih forhfialnak an tuah. July 25 zinglei ah khan Thailand ram ah rianṭuanmi Cambodia miphun 3000 hrawng cu a himnak ding ruat in an ram ah vanlampi ramri in an kir tiah theih si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.